Takk fyrir þetta og góðan daginn öll sömul. Nú, fyrir hönd Landsnefndar Bláa skjaldarins á Íslandi býð ég ykkur innilega velkomin að þetta langþráða málþing sem ber þá góðu yfirskrift Vernd, menningararfsins, sameiginleg ábyrgð. Ég segi langþráð en til stóð að halda málþingi árið 2020 en sökum farsóttarinnar hvimleiðu var því ítrekað frestað og nú erum við á færibandi málþinga og ráðstefna þetta vorið á Íslandi. Nú við í Landsnefndinni veðjum þó að þetta vor og þetta segja að það veðmál hafi gengið upp og sérstaklega gleðilegt að sjá hve góð þátttakan hér í dag og ánægjulegt að sjá áhugann á þessum málaflokki. Nú, ég vil nota tækifæri upp og þakka Hrefnu Þjóðskjalaverði og Þjóðskjalasafni Íslands fyrir að leyfa okkur að vera hér í dag og leið vil ég þakka Safnasjóði og ráðuneyti menningarmála, hinu nýja menningar- og viðskiptaráðuneyti fyrir þá styrki sem gera okkur kleift að halda þetta málþing og halda út í starfi Bláa skjaldarins á Íslandi. Með þessu stuðningi til grunnur fyrir mikilvæga umræðu vernd menningarminja í landinu. Nú, ágætu gestir, sjálfur ég ekki með langan starfsaldur í varðveislustjóri og eftir fáein ár hér á Þjóðskjalasafni fann ég sjálfa mig í Landsnefnd Bláa skjaldarins og fekk mér að segja formannsskikkjuna á herðarnar í fyrra. Og ég var ekki alveg viss hvað ég var komin út í, en hef þó vitanlega nú áttað mig á því að undir merkjum Bláa skjaldarins unnið að stórum og göfugum markmiðum sem þess virði að taka þátt í. Þar unnið að markmiðum á borð við virðingu fyrir menningarlegri sjálfsmynd, fagmennsku og sameiginlegum og samhæfðum aðgerðum til að vernda menningarverðmæti þverfaglega. Nú, Blái skjöldurinn alþjóðleg hreyfing sem stofnuð var árið 1996 til að vinna að verndun menningararfs sem í hættu vegna stríðsátaka og náttúruhamfara. Grundvöllurinn í starfi hreyfingarinnar Haagsáttmálinn frá 1954 sem ætlaði að vernda menningararf í vopnuðum átökum ásamt því að stuðla að forvarnaraðgerðum á friðartímum, svo sem skipulegri skráningu og kortlagningu menningarverðmæta, gerð neyðaráætlana ásamt öðrum ráðstöfunum sem allar miða að því að halda verndarskildi yfir þessum verðmætaarfi sem skilgreinir sjálfsmynd okkar og menningu. Og þessi verndarskjöldur einmitt sá blái skjöldur sem við kennum okkur við og var kynntur til leiks sem sérstakt verndarmerki Haagsamningsins frá 1954. Nú, frá árinu 1996 hefur Landsnefndin Bláa skjaldarins verið að koma í fót allan heim og hafa nefndirnar unnið mikilvægt starf allar götur síðan við verndun menningarverðmæta. Íslenska landsnefndin var stofnuð á degi Sameinuðu þjóðanna þann 24. október 2014 og því stutt að nefndin fagni 10 ára afmæli. Líkt og annars staðar þá vinnur nefndin þverfaglega og eiga aðild að landsnefndinni félög og fulltrúar sem eru aðilar að alþjóðasamtökum safna, menningarminjastaða, bókasafna og skjalasafna. Og Landsnefnd Bláa skjaldarins á Íslandi því samvinnuverkefni Íslandsdeildar ICOM, Íslensku ICOMOS-nefndarinnar, viðurkenndra fulltrúa alþjóða skjalarráðsins á Íslandi og viðurkenndra fulltrúa alþjóðasamtaka bókasafna á Íslandi. Nefndin skipuð 4 aðalfulltrúum og 4 til vara, alls 8 manns. Þess utan viljum við vera í samstarfi og samtali við aðra hópa sem láta sig verndun menningarverðmæti varða. Nú, stríðsátök eru blessunlega framandi fyrirbæri hér á Íslandi og því hægt að segja að sú ógn sé nánast ekki til staðar hér á landi. Þetta ólíkt því sem flestar aðrar þjóðir heimsins hafa reynslu af og nýleg dæmi sanna að geta blossað upp skyndilega. Aftur á móti hefur framboð af kviklyndum náttúruöflum verið meira en góðu hófi gegnir hér á landi og erum við sífellt minnt á þá ógn. Liggum við svona annað hvert ár, að minnsta kosti í svona fersku minni manns. Af þessum sökum hefur áhersla Íslensku landsnefndarinnar verið á viðbrögð við náttúruvá á borð við jarðskjálfta og eldgos og verkefni í þá veru hafa til dæmis verið að skapa vettvang fyrir umræðu og auka fagþekkingu þeirra sem starfa á menningarsöfnum, meðal annars í fyrirbyggjandi aðgerðum og gerð viðbragðsáætlana. Þá hefur verkefni verið að taka samtalið við yfirvöld og viðbragðsaðila hvernig best sé að huga að verndun menningararfs þegar náttúruvá og önnur vá af mannavöldum bera garði og þoka þeim málum áfram veginn. Nánar verður vikið að þessum atriðum í erindunum hér á eftir. Nú, það að mörg að huga að í þessum málaflokki og mörg verkefni sem liggja fyrir. Eitt af því að sjá hvernig landsnefndin muni þróast á komandi árum og þá hvernig hún getur jafnvel þróast í það að verða jafnvel formlegt almannaheillafélag eins og lagt var upp með lögum nefndarinnar frá 2014. Annað verkefni að sjá fyrir með hvaða hætti við sem vinnum að varðveislu og vernd menningarverðmæta getum samhæft okkar starf á þann veg að þegar neyðarástand skapast getum við brugðist hratt og örugglega við með skipulegum hætti.
Hver stund og hver dagur í viðbrögðum skiptir sköpum. Í því skyni hafa vinir okkar og kollegar í öðrum löndum farið ýmsar leiðir, sérþjálfa viðbragðsaðila til að taka þátt í björgunarstarfi með skömmum fyrirvara eða komið upp búnaði og tækjum til að grípa til skjótt og vel til í neyðarástandi til að bjarga menningarverðmætum. Lykilatriði í þessu er að líta auðvitað á stóru myndina, það er verkefnið sjálft sem við erum öll sammála að vernda menningararfinn og líta á það sem sameiginlega ábyrgð okkar allra. Nú, fyrir hönd Landsnefndarinnar vona ég að þið eftir að geta nýtt ykkur þá þekkingu og þann fróðleik sem fram mun koma í erindum dagsins í ykkar störfum og það verði ykkur hvatning til framtíðar. Takk fyrir og gangi ykkur öllum allt í haginn. Góðan daginn. Gaman að vera með ykkur í dag og fjalla sem sagt, vernd menningararfsins sem margir hér eru að taka þátt í, sumir bara í daglegu starfi, aðrir í gegnum félagsstarf sem mjög öflugt hérna á Íslandi. En ég náttúrulega búin að vera að vinna í þessu lengi og mér finnst alltaf áhugavert að setja svona mál svolítið í samhengi við aðeins svona stærra umhverfi og stundum náttúrulega bera saman við það sem ég sé gerast í Frakklandi vegna þess að ég þaðan. En menningararfur Íslendinga stór og mikill miðað við fjölda íbúa og þetta eitthvað sem væri rosalega skemmtilegt að rannsaka, sjá aðeins hvað eru mörg stykki af menningararfinum á mann hérna á Íslandi miðað við hérna Evrópulöndin. Hann merkilegur á heimsmælikvarða og ábyrgð á varðveislu hans þarf að vera í öruggri umgjörð og þurfa margir að koma að verkefninu. En svo Heiðar hefur hérna komið að, þá við getum sagt að öldum saman hafa margar áskoranir komið við sögu á Íslandi í samhengi við varðveislu menningararfs, en á sama tíma hefur landið verið tiltölulega laust við stríðsátök og gjöreyðingu sem hefur haft gífurlegt áhrif víða heim. Hérna ég að sýna ykkur tvær myndir frá seinni heimsstyrjöld sem að vera verja sérstaklega hérna gersema á Ítalíu og í Frakklandi og Mona Lisa fór í ferðalag til dæmis og kom aftur 1945 inn í Listasafnið og þarna var líka bara margir sem eru kannski nafnlausir í dag að vinna að vernd menningararfsins. En eins og hefur komið fram, þá undir Blái skjöldu eru fólk að vinna að miðla og fræða menningararfinn í stríðsátökum, en líka hvað við getum gert í sem sagt sem viðbrögð við náttúruhamfarir. Og eins og við vitum öll saga Íslands samofin sögu náttúruhamfara og við getum sagt að náttúruhamfarir eru fyrsta orsök gjöreyðingar á Íslandi. Hérna eru tvær skemmtilegar myndir úr sarpi þar sem við getum séð í hvaða ástandi voru húsin eftir jarðskjálfta bæði 1896 og síðan 1934. En nú ef við skoðum 20 árin, síðustu 20 árin og hvernig hvað gerðist á söfnum og hvað voru viðbrögð við sem gerðist og hvort við erum búin að læra af reynslunni. Og Suðurlandsskjálfti sem fór fram 2008, 29. maí, var náttúrulega mjög öflugt og á einu augnabliki var eyðileggingin gífurleg. Og náttúrulega á
eftir svona atvik þá eru heimamenn í áfalli og þurfa ofta að sinna fjölskyldu og vandamönnum og erfitt getur verið að skipuleggja framhaldið. Og aðrar menningarstofnanir, nú ég að sýna ykkur myndir frá byggðasafni Arnesinga og það voru aðrir menningarstofnanir á þessu svæði sem eru líka fyrir tjóni, eins og hér skjalasafnið á Selfossi, bókasafnið í Hveragerði og Listasafn Arnesinga. En tjónin var mest þarna á byggðasafninu. En viðbragðaáætlun var ekki til. Síðan var eldgos í Eyjafjallajökli árið 2010 og náttúrulega sem öðruvísi hérna það óvissa verður svo mikil varðandi lengd gossins og erfitt að vinna að til dæmis einhvers konar björgun eða hreinsun sem var eins og var gert vegna þess að við vitum ekki hvort það koma bara á mánaðarfresti og byrja allt upp á nýtt. En í þessu tilfelli var viðbragðaáætlun ekki til. Það var öskrið á Seyðisfirði, það verður bara að fjalla betur þetta atvik sem náttúrulega fersk í minni. Og það fór líka hópur til aðstoðar frá Þjóðminjasafni og Þjóðskjalasafni og Borgarstjórasafni og fleiri. Og við getum kannski nefnt að þetta var versta tjón í sögu safna á Íslandi. En viðbragðaáætlun var ekki til. En hvað erum við að tala þegar við erum að nefna viðbragðaáætlun, bara til minnis. Hérna ég að sýna mynd af viðbragðaáætlun sem Almannavarnir að gefa út og það bara eitt plagg fyrir hvert landsvæði vegna þess að þetta mismunandi áhættur og mismunandi viðbrögð. En þetta sem sagt leiðbeiningarrit fyrir starfsfólk, gesti og safnkostin líka og til að koma í veg fyrir að meiri hætta skapist, minnka áhrif áhættu eftir atviki og gott að nefna að neyðaráætlun eitt af mörgum skilyrðum sem söfnin þurfa að uppfylla til að fá viðurkenningu frá safnaráði. En hvað með björgun? Jú, björgun á Íslandi þannig að það skjótt viðbrögð, velvilji, samstaða en ekki áætlun. Og hérna eru tvö dæmi. Það var stórbruni í safnageymslu Listasafns Reykjavíkur 2002 hérna í Reykjavík og safnkosturinn var fluttur úr byggingunni. Þarna var hópur sérfræðinga frá fjölda safna og höfuðborgarsvæði að koma og hjálpa. Og sama varðandi öskufall í Skógasafni, það fór fram hreinsunarstarf og hópur safnmanna og sjálfboðaliða af höfuðborgarsvæðinu fór til að vinna hreinsunarstarf á Skógasafni. Og það eru fleiri dæmi björgunarstarf eftir hamfarir. Það líka eftir Suðurlandsskjálfta, það fór hópur frá Þjóðminjasafni og náttúrulega auðkríða á Seyðisfirði, það var líka mjög stór og ennþá í vinnslu stór björgun. Sem sagt, í öllum þessum tilfellum sem ég að tala hafa björgunaraðgerðir verið skipulagðar frá grunni eftir atvikum. En hvað væri að vera vinna björgun með áætlun og sjálfun og samstarfi? Það myndi breyta öllu. Vegna allar þessar stóra spurningar, hverju á að bjarga, hvernig á að bjarga, hverjir koma að björgun, hvað á að gera við safnkostinn eftir björgun, þá eru bara svörin í áætlun. Í viðbragðaáætlun. Og síðan eru líka aðrar spurningar sem mikilvægt að fá svör við, sem eru ekki endilega þarna í plagginu. Það hverjir bera ábyrgð á skipuleggja björgun, en reyndar það átti að koma fram. Hverjir sjálfa, hverjir fá sjálfun, hver tryggir öryggi þátttakenda í björgun og hlutfall sjálfboðaliða við björgun og hver borgar.
það náttúrulega aldrei hægt að koma í veg fyrir öll slys og sérstaklega í samhengi við náttúruhamförum. En sumt hefur gerst nýlega og sem leiddi til algjörlega uppvakningu í öryggismálum víða heim. Og hérna ég að sýna ykkur nokkuð dæmi og náttúrulega mjög sterk í minni og hjá öllum í Frakklandi að þegar Notre Dame brann. Okkur vantar ekki fyrirmynd. Nú sá ég daginn auglýst þetta Mayday. Það sem sem sagt þetta sko að frumkvæði forvarðarfélagsins í Bandaríkjunum. Það bara einn dag í maí á hverjum ári það sem lagt áherslu að öll söfn menningarstofnanir séu að gera eitthvað smá þennan dag í þágu öryggismála. Bara eitthvað pínkulítið. En til að koma tilbaka aðeins til Frakklands var bylting í viðbrögðum við vá í Frakklandi eftir brunann í Notre Dame. Og ég get alveg sagt ykkur að það frekar erfitt að gera breytingar í Frakklandi. Tekur mjög langan tíma, en stundum vaknar fólki og tekur bara að málunum. Og þetta að skila sér í aukið samstarf fagfélaga og almannavarna. Og ég meina almannavarnir hér á landi taka sér verkefni sem til dæmis herinn myndi sinna í öðrum heimshlutum, eins og Heiðar nefndi. Og hérna bæði fagmenn og sjálfboðaliðir bara vinna saman og fá sjálfun. Og ef við komum aftur aðeins til Íslands og erum að skoða aðgerðir í þágu verndar menningarverðmæta á þessu tímabili sem við erum að skoða, þá náttúrulega margt sem hefur gerst. Mörg handtök, fagfélög mjög virk þrátt fyrir að vera fámenn og það náttúrulega kannski félagsar sem 100 manns og síðan bara næsta félagsar sem 10 manns. Og það alveg ótrúlegt í raun og veru hvað fagfélög á Íslandi virk. En ekkert þeirra ber ábyrgð á menningararfinum. Það ríkið og sveitarfélögin sem gera það. Sem sagt, þrátt fyrir það sé alveg frábært þetta starf, þá alltaf spurningamerki með ábyrgðina. Þannig skrifaði hérna allt sem kemur blátt fram, þetta það sem fagfélög hafa unnið og sem í svörtu það það sem stofnanir, ríkisstofnanir hafa unnið. En Landsnefndar Bláa skjaldarins á Íslandi ennþá í mótun og ég ætla aðeins að fjalla meira verkefnin. Við erum með ákveðin markmið sem þarna að safna upplýsingum vernd menningarverðmæta og deila sýkingu. Og við viljum skapa vettvang fyrir menningarstofnanir til að vinna saman að öryggismálum og leggja áherslu að tala saman og hvetja. Eitt af þessum fyrstum verkefnum sem við fengum bara styrk fyrir hérna hjá Safnasjóði var að vinna pilotverkefni í Norðurþingi sem var bæði greiningarvinna og það sem við vildum birta niðurstöður og breyta þessa skýrslu í leiðbeiningar fyrir söfn til að geta farið í gegnum þetta sama ferli. Og við fórum með bara spurningum við varum á áætlun fyrir safnkostinn, hversu raunhæf getur hún verið, neyðaraðstoð, fyrstu viðbrögð, hverjir geta hjálpað, hlutverk almannavarna og björgunarsveita var skoðað og forgangsröð björgunarstarfs. Og hérna dæmi spurningar sem við fórum með og menningarmiðstöð Þingeyringa á Húsavík var fyrir valinu vegna þess að þar var bæði byggðasafn
skjalasafn og bókasafn undir sama þaki. Og við hittum bara fulltrúa frá almannavörnum og Landsbjörg og allir sem hafa hlutverk þegar hamfarir eru að gerast. Og á sama tíma var unnið í stefnu í almannavarnaöryggismálum. Þetta var rosalega flott plagg sem var sem sagt í vinnslu 2015 til 2017. Það sem var tekið sérstaklega fram að það væri nauðsynlegt að vinna í vernd mikilvægra menningarverðmæta. Og í þessu plaggi var tekið fram 5 aðgerðir. Gerð verði öryggisstefna fyrir íslenskar menningarstofnanir og söfn og áfallaþol íslenskra safna verði kannað. Skilgreind verði við hvaða öryggisstaðla söfn skuli miða við vörslu menningarverðmæta. Menningarverðmæti og staðsetning þeirra verði skráð og gerð verði viðbragðaáætlun björgun menningarverðmæta. Þetta náttúrulega hljómar rosalega fullkomið. En síðan voru smá svona breytingar í pólitíkinni. Ríkisstjórn var svolítið skiptingar og þessi vinna var tekið aftur upp og kom plagg núna í lok ársins 2021. Það sem allt sem ég var að lesa fyrir ykkur ekki til staðar lengur. Það ekki fjallað sérstaklega menningararfinn, en það bara svona fjalla innviði. Sem sagt, auðvitað erum við ekki að fylgjast með öllu sem að gerast í ráðuneyti og vonandi þetta samt næsta skref og eitthvað staðar í ráðuneyti að vera að vinna áfram í þessum málum sem ég búin að lýsa, sem það sem þarf að gera, en allavega það kemur ekki fram lengur í plagginu. Sem sagt, við tókum stöðuna 2018 og síðan getum við sagt að í þessum málum staðan svolítið óbreytt. Ef við hugsum svona eins og atriði, viðbragðaáætlanir menningarstofnana fylgja ekki sérstökum stöðlum. Í flestum viðbragðaáætlunum almannavarna eru menningarstofnanir ekki nefndar og viðbragðaáætlun fyrir menningarstofnanir á höfuðborgarsvæði ekki til. Ég vona að það sé ekki rétt hjá mér. Ég vona að einhver bara segi, nei, veistu það, þetta bara í vinnslu. Sem sagt, þrátt fyrir að hafa reynt og upplifað afleiðingar hamfara eru ennþá margar íslenskar stofnanir vegburðar hvað varðar viðbrögð við vá. Það skortur á sameiginlegum viðbrögðum og samhæfðum aðgerðum. Það skortur á fjármagni í fyrirbyggjandi aðgerðir, til dæmis til að tryggja öruggt húsnæði fyrir safnkost. Og þá ég að tala bæði sýningarrými og varðveisluhúsnæði, vegna þess að viðbragðaáætlun fyrir safnkost sem illa geymdur og óaðgengilegur, það gengur ekki upp. En sem ekki mjög jákvætt, það bara, við getum alveg séð að það aukin meðvitund fagmanna í þessum málum og sem líka jákvætt að fyrirmynd og reynsla hérna á Íslandi til staðar. Þetta bara náttúrulega frábær vinna hjá almannavörnum, Landsbjörgum, Rauða krossinum og öll fagfélögum á sviði menningarstarf. En ef við erum aðeins að skoða hérna hvað getur verið framtíðarsýn, framtíðarsýn finnst mér byggist á fyrirbyggjandi aðgerðum, sem stundum erfitt út að þetta svo ósýnilegt. En það má náttúrulega byrja að setja á laggirnar í vinnuhóp með eftirfarandi aðilum
og það er náttúrulega ráðuneyti, það eru höfuðsöfn, það er Þjóðskjalasafn, Landsbókasafn, Árnastofnun, Minjastofnun, Safnaráð, Bláskjöldu, FÍSOS, NKF og náttúrulega Almannavarnir. Reglur gerð viðbragðsáætlunar verði staðlaðar og í takt við menningarverðmæti stofnana, að menningarstofnanir verði ávallt nefndar í viðbragðsáætlun almannavarna og menningarstofnanir þurfa að sýna frumkvæði. Almannavarnir alveg til í allt, en þau hugsa kannski ekki alltaf allt. Það nauðsynlegt að fara til þeirra og ræða málið. Að horft verði á safnkost safna sem heldar menningararf sem sé varðveittur á mörgum stöðum. Að forgangslisti björgunar safnkost verði ávallt til í neyðaráætlun menningarstofnana. Að fræðsluefni gerð viðbragðsáætlana fyrir menningarstofnanir verði aðgengilegra. Að sjálfun í björgun grípa verði í boði fyrir starfsmenn menningarstofnana. Að viðbragðsáætlun að fyrirmynd almannavarna séu til staðar til að virkja björgunarteymi. Að sett verði á leggjarnar sjálfað björgunarteymi skipað af sérfræðingum á þessu sviði sem getur farið á vettvang og tekið þátt eða styrkt eftir þörfum björgun grípa hvað sem á landinu. Að hægt verði að fjármagna neyðargáma sem innihalda búnað sem nauðsynlegt að hafa til að bregðast við eftir hamfarir. Og það getur verið bara hérna til dæmis í Reykjavík og á Akureyri. Sem sagt, ég segi bara takk fyrir. Good afternoon, everyone. First, I would like to thank Heiðar, the president of the Icelandic Blue Shield, for his invitation. I also thank Nathalie for her invitations and for the organization. I apologize for my very poor English, and I hope you can understand me. I am going to talk to you about the protection of cultural property in Switzerland and the action that we carry out in the heritage institutions of Geneva. It is important to remember, as other colleagues have done now, that the protection of cultural property has its origins in the conflict that marked the 20th century. The conflict between Russia and Ukraine is a striking example of a cause of destruction of heritage. Switzerland was also marked by the First and Second World Wars and by the destruction of heritage. Switzerland has based its heritage laws on this trauma. Here you see some pictures of Reims Cathedral, Cathédrale de Reims, between 1914 and 1918. It was bombed with more 100 shells. Incidentally, these strikes will lead to a violent fire. This slide shows the gargoyles of Reims Cathedral. They are pouring out lead that has been melted by the power of the fire. Here we see the first protective measures that were taken during the war. The fountains were protected by wooden construction. Work of art were evacuated. Below, we can see the Cathedral of Notre Dame protected by sandbags during the Second World War. Finally, it burned in 2019. These images of protections are reminiscent of circulating on social networks concerning the destructions of Ukrainian heritage, and it's deeply distressing and sad. As you know,
These conflicts are at the origin of the 1954 Hague Conventions, put into force by UNESCO. This convention is the main legal basis in this field. Switzerland was one of the first countries to ratify the conventions. It signed in 1960. It also ratified the second protocol. The second protocol was created in 1999. It allows for the criminal prosecutions of violations of the conventions. Switzerland ratified it in 2004. What about the national legal basis? After ratifying the Hague Conventions, Switzerland went further. It created a federal law, the LPBC, the Law on the Protection of Cultural Property in the case of armed conflict, disaster, or emergency. There, in 2008, the City Cultural Property Protection Committee was born. I will tell you about it later. In 2015, the LPBC law was revised. The change concerns the extension of the law to disaster and emergency situations. This revision includes the fact that Switzerland must provide safe haven for collection affected by conflicts in countries. The law also requires the Blue Child to be affixed to the monument. It also compels the training of staff within heritage institutions. In this law, the protection of cultural property is present at all levels of the country, within the Swiss Confederation, within the canton, and within the municipality, so the town. The law provides for sharing of tasks and duty between the canton, the Swiss Confederation, and the Federal Office for Civil Protection. It is therefore a government concern that is very much part of Swiss culture. The national strategy defines objectives and actions for all actors. On this slide, you can see the different distribution, the different roles. So you can see how important the protection of cultural property is for Switzerland. Moreover, for cities, there is an implementing regulation for this law. The cities must guarantee the construction of safe haven, inventory of cultural property, emergency plan, acquisition of equipment, maintenance of safe haven and equipment, organization of exercise training. You see here some examples of the actions that are carried out in compliance with this legal basis. We have a national inventory which is updated every 10 years. It was created since 1988. The canton proposed new cultural property and classifications. It contains objects of national and regional importance. This inventory contains 3,200 objects A and 7,000 objects B. The inventory is published online and in printed form. For each cultural property, there are photographs and documentations. Of course, no security or value information is given. It represents a very important database. Each object is represented on the net with the Blue Child emblem. Switzerland also has a very important civil protection organization. Civil protection exists in many countries. Few of them have a civil protection branch entirely dedicated to the protection of cultural property. The civil protection teams help museums to draw up rescue sheets and inventories. These teams also take part in rescue operations in the event of a disaster. In addition, civil protection also participates in the constructions of safe haven for collection.
Finally, because the attacks on cultural heritage in recent years are considered to be the most important since the Second World War, Switzerland had decided to further develop an international strategy of mutual assistance. This day is a good opportunity for exchange. The Swiss Confederation committed to the protections of endangered cultural heritage and make its knowledge and experience available to the international community. It did so during the Spanish Civil War. A large number of paintings from Musée Nacional del Prado in Madrid were taken to Switzerland for safekeeping and presented to the Geneva Museum of Art and History in 1939. These paintings were to be protected from Franco's fascist regime. Just recently, like many people, like many countries, we sent several truckloads of material to Ukraine. So what have we done to protect cultural property in the event of a disaster in Geneva's museum? The cultural institutions of the city of Geneva are under the responsibility of the Department of Culture and Digital Transitions. There are 9 institutions. They are spread over 27 different sites in Geneva. They preserve more than 30 million cultural property of exceptional heritage value. Unfortunately, only a few museums are in good conditions. The majority of the buildings are in poor conditions, are dilapidated. The buildings have no more storage capacity. We have serious fire safety problems. The electrical systems are defective. The shelving is made of wood. There are self-supporting structures that are not fire resistant. Here, you can see that we have electrical wires in fabric sheets. This is very, very dangerous. You can see that we had an electrical short circuit here, but not fire. In fact, we have experienced many disasters. The Grand Théâtre, which burned down in 1951. The Electoral Palace, which burned down in 1964. The Victoria Hall, which burned down in 1984. The President Wilson Palace and the Disarmament Pavilion, which burned down in 1987. All these historic buildings protected very important collections, which have disappeared, gone up in smoke. Other events are at the origin of the Geneva Cultural Property Protection Organization. The car ram hold up at the Musée de l'Horlogerie and the fire at the School of Chemistry in 2008. During this hold up, more than 200 watches were stolen. Here, it's the School of Chemistry that burned down in 2008. This event showed the vulnerability of Geneva's museum security system. The fire at the School of Chemistry showed the lack of preparation of the teams, the inadequacy of the equipment, and the absence of an emergency plan. We are talking about 70,000 books saved. Nevertheless, all these books could have been bought again. They did not need to be rescued. The lack of prioritization led to the waste of resources and time.
Facing these problems, the city of Geneva created a committee for the protection of cultural property. This committee was validated by the political authorities in 2009. This committee is headed by the director of the Department of Culture. It brings together all the institutions of the city of Geneva, the IT department, the people in charge of monuments and sites, the fire brigade, and the civil protection. This committee is committed to the protection of cultural heritage in danger by mutualizing skills, resources, and human and material means. It makes available to the international community its knowledge and experiences in this field, as well as its productions, guidelines, emergency plans, intervention techniques, cradle model. It promotes cohesion between all partners and exchange of information. It develops, organizes, and participates in training course, conference, and study day in Switzerland and abroad. It encourages the improvement and harmonization of procedure and the implementation of annual practical exercise. We have been meeting 3 times a year the past 10 years. We have to move forward on emergency plans, exercise, and training together. Your aim is to have homogeneous processes between all the institutions and to create a network of efficient and trained people in case of disaster. Very concretely, in all the museums, we started by carrying out security audits. We assessed the vulnerability of collection, building, and process. We had to chance to work with Interpol. A lot of urgent work has been done in the buildings. In 2012, we also made the first emergency plan. It was for the Geneva Library. It served as a model for all the institutions of the committee. It has been adapted for all the museums. Systematic procedure is as follows. An institution drafts its emergency plan. It trains its staff on how to rescue collection, acquires equipment, and organize an exercise. We are lucky to have the support of the fire brigade and the civil protection to do this training. Thanks to the network that has been created, each institution provides a course that is specialized in. For example, the curator of the Museum of Art and History gives courses on the rescue of paintings. The curators of Geneva Library give courses on the rescue of archival and library documents. All institutions participate because they are all concerned. We learn the same interventions techniques to be more efficient in case of disaster. In addition to the emergency plan, we bought equipment for the rescue of the collection. At the beginning, it was very difficult to convince the museum management to allocate a budget for this material. Now, each institution has boxes containing rescue material. This material is stored in dedicated room and inventoried once or twice a year. We have fans, dehumidifier, tarpaulins, protective equipment for people, filter hoovers. We also have all the equipment needed to work on a painting, a sculpture, an archive document, a book, etc. Thanks to the Committee for the Protection of Cultural Goods, we have set up an important project. In 2014, all the institutions thought about a mutualized equipment for the rescue of collection.
a first aid kit for heritage. This is la berce PBC, a storage container. To make this equipment, we obtained a budget from the Administrative Council. We drew up a set of specifications. Together with all the members of the committee, we choose the equipment. Instead of having all the same equipment in each museum, we gathered and shared the equipment. This represents a saving for the city of Geneva. This storage container is also a pretext for bringing together, pooling, and coordinating your action. With the shared equipment, we had to work better together and think collectively as a team. The equipment storage is complementary to that which already exists. It allows us to intervene very quickly and to save a greater number of collections. This berce PBC, this storage container, cost 113,000 francs Swiss, 80,000 for the container, and 33,000 for the material. This first aid kit was made with the help of Geneva Fire Brigade and the Civil Protection. In case of a disaster, the berce is transported by the fire brigade. It is parked all here in the park of a museum in Geneva. The fire brigade picks it up with a suitable vehicle and places the container on the truck. It only takes 3 minutes to put the container on the truck. In case of emergency, the fire brigade is allowed to use the blue flashing light. This way, they avoid all the traffic jam in Geneva. They can arrive quickly at a disaster area. Each museum has a key to the berce, to the container. The key is also at the fire brigade alarm center, so it can be used 24 hours a day, 7 days a week. It has been made for institutions that are first members of the committee. However, if a private institution needs the berce, the storage container, in an emergency, they can request it. This museum will have to commit itself to pay back the used material. This is the only condition. The berce was used during your exercise and training. Unfortunately, in 2018, we had several major disasters and the berce was used in the field. Among your other actions, in addition to the emergency plan, the hook and training, we have created a database that gathers priority collection. This database stores all sensitive information. It was created with the IT department. Each red dot on the slide represents an institution. When you click on this point, you open the museum pages, and then you have all the information about the objects that should be saved as a priority. Experience database is not very practical and is not satisfactory. We are working on another model. In addition, the institutions have not yet completed the selection of priority sub-objects. This is one of the issues we need to address in the coming years. As I said, the classic process is the emergency plan, training, acquisition of equipment, and of course, exercise. Every year, we organize an exercise.
in one of the city's institutions. This is an obligation. It is here we are organizing a major exercise in October 2022. This exercise will take place in the city shared reserve, the Green Square, le Carré Vert. In 2012, Geneva Library organized the largest exercise in Switzerland. We tested the emergency plan. We tested the resistance of the teams. We tested the equipment. It's very essential to train. During this exercise, we tested the evacuation of people and the evacuation of collection. We assessed the damage, we set up the treatment area, we launched the operation. The exercise allowed us to evaluate the collaboration with the civil protection and other partners. And we realized that we had to work on a crisis unit, a more efficient staff. Since we have made a paradigm shift, we have modified all your emergency plans. Each museum has created its own crisis unit. Indeed, thanks to the help of the fire brigade, we realized that we had to work in a military way. To be effective, we had to use the same operating method, the same processes, the same communication methods as your partners. Since 2018, we have all been following crisis cell training with the Army. We have learned to prioritize your thinking, to understand the problem, to offer solutions. We have become more efficient. We have also increased your understanding. We can make yourself understood by the rescue specialist, firemen, police, and then they can understand us. On this slide, you can see your organization. It's very simple. The crisis unit is headed by a heritage conservation specialist, and it is composed of different managers, each of whom has a alternate. We have defined a color code to identify the persons in charge in the crisis unit and in the field. The names of these functions and the color have been validated by the fire brigade. This way there is no confusion in a disaster area. The institution's crisis unit organization is similar to that of the emergency partners. In your crisis unit, the person who leads the crisis unit is the RIP. It is equivalent in the fire brigade is COS, the emergency operations commander. In the crisis unit, the person who has tactical command is equivalent to the guard officer in fire brigades. Finally, the person who is in charge of technical command is called the treatment chief. In the fire brigade, this is the engine chief. On this picture, you can see the emergency operations commander listening to the partner in the crisis unit. After listening to them, he makes a decision in a calm manner. We have learned to work in the same way. In the field, that this way of working is repeated at all levels during a rescue. Taking the time to listen to the expert, thinking calmly, communicated clearly, using short sentences, and respecting the hierarchy are the basis for a successful rescue of collection.
During this crisis unit training, we also realized that we had to be able to set up anywhere, or in case of a rescue, to be able to set up and launch operation. So we bought a trolley and equipped it with all the office and computer equipment to be able to launch staff operations. This trolley complements the existing equipment and the storage container, the BERS PBC. It can be used by all the institutions of the city of Geneva. Finally, thanks to this paradigm shift, your emergency plans have been drastically reduced. We have gone from 200 pages to 14 pages. The most important thing in the emergency plans is the organizations of the crisis unit. We no longer have an ultra programmatic emergency plan that foresees all possible scenarios. Today, over 200 people have now been trained in Geneva institution. We continue to train every year, and we have added compulsory crisis unit training. This is an obligation. To improve, we work hand in hand with all the partners from the Confederation, the Fire Brigade, and Civil Protection. Finally, to complete this training course, the people in charge of the crisis units, the RIP, must attend an integration day with the Geneva Fire Brigade. The objective of this day is to live 20 hours under stress and to discover at the very heart of the field the operating methods of the specialists who inspire us. Together with the Fire Brigade, we also carry out tests on the collection, on the packaging, and observe the effect of heat on the material, on the collection. Finally, here are some of the rescue we have carried out. In this rescue, we deployed your organization. We have tested your working method. In this case, it was a flood in a building. This building contained very important archives. The frost caused a pipe to burst. The water spilled over almost 1,000 square meters. After the damage was assessed, we looked for workplace. We set up the equipment. We browsed in the containers and we dried all the collection. The rescue took a week. It was very interesting to be able to use the BERS PBC, the storage container, in very difficult weather conditions. There was a lot of snow and it took a long time for the teams to arrive. Another very important rescue was the Sacré-Cœur Church. This church burned down in 2018. This fire resulted in the destruction of many collections. We set up the crisis unit. Then we looked for a place to fall back. We gathered the teams.
and the berth, the storage container, and we launched the rescue operations for a week. The last disaster that affected us was the damage of the Museum of Art and History. In 2018, a storm hit Geneva. This storm killed one person on the lake. Torrential rains fell. Very strong winds blew. In this situation, the first step is always the same. It is the assessment of the situation. We are going to assess the scale of the problem. What types of collections are affected? How many collections are affected? Do we have fallback spaces in the building? In this picture, you can see the recognition of the site. On the right, this is the pastel storage room. It was flooded. Water poured into the exhibition rooms and into the lower parts of the building. There was water in the middle of the shelves. And also in the restoration workshop. The weight of the water caused the false ceiling to collapse on objects being restored. There were damages. Another big problem was the complete flooding of the catacomb of the museum. There was 20 centimeters of water on the floor. In this catacomb, there are 500 sculptures. These included sculptures made of unbaked clay, which cannot withstand water. After this assessment of the situation, this is the first report, the first brief. It allows us to formally launch to the operations. At this point, on this slide, I ask for the crisis unit to be set up, and I ask for a backup area. I indicate a time. 30 minutes later, we must have a space to meet with the partners and activate the crisis unit. In this picture, you can see all the members of the crisis cells working. Around the table are the museum management, the fire brigade, civil protection, the building manager, the communication manager, the collection managers, and a conservation specialist. In these critical phases, the rescue lasted all night. Then, on the critical phase is over, the operation will last more than 2 weeks. Once again, thanks to the storage container, la berce PBC, we were able to work in good conditions and launch the operation quickly. Without the crisis unit, without the storage container, without the emergency plan, without the trained staff, and without the equipment, the damages would have been catastrophic. In conclusion, the protection of cultural property in case of a disaster is a priority concern for the city of Geneva. Thanks to this commitment of motivated people, thanks to the support of the management of the Department of Culture and Digital Transitions,
And thanks to your partner, we hope to benefit from an efficient organization. Sometimes I hear that it is because Switzerland has significant financial resources that we are able to move forward. In reality, only the container and the training course required a budget. The rest is the work of the teams. The greatest resource is time and person and people. Time to work, time to exchange, to get to know each other and communicate with the partner and teams. This time is the greatest resource. To conclude, if you wish, I can make all your documents, your emergency plans, your technical data sheets available to you. We are happy to share them. Thanks for your attention. I apologize for my English and I can answer your questions. Thank you again. Takk fyrir. Já, góðan daginn. Ég heiti Sandra og forvörður á Þjóðminjasafninu og ég ætla að segja ykkur aðeins frá viðbrögðum okkar á Þjóðminjasafninu við eldgosunni í Geldingadölum. Og það var nokkuð sem átti hug og hjörtu okkar forvörðana á Þjóðminjasafninu á síðasta ári. Og ég hafði svona íhuga hvort að þetta væri of þurr titill og ég nefnilega get ekki fært punktana mína. Nei, sko þessa. Það var ekki svona, það er komið. Já, ég ætlaði að var eitthvað svona spá hvort ég ætti frekar að tala sagan forvörðina 3 sem voru svolítið taug og í fyrra. En hvað var það sem var að valda forvörðunum svona miklum áhyggjum? Og sagan byrjar raun og veru í febrúarlok í fyrra með svolítið stórum skjálfta sem varð að svolítið mörgum skjálftum. Og fljótlega var ljóst að það stefndi í eldgos og við fengum nokkrar vikur til að undirbúa okkur og viðbrögð safnsins við hugsanlegu eldgosi. Og það kom auðvitað ekkert á óvart að við gætum lent í jarðskjálftum á þessu svæði og þá sérstaklega í nýjasta varðveislustjóri okkar á Tjarnarvöllum sem á sögulega mjög virku svæði. En þetta var haft í huga við hönnun geymslana og það bara reyndist mjög vel og við fundum í raun og veru miklu meira fyrir skjálftunum sko í skrifstofurýmunum heldur en þá sjaldan að það var starfsfólk inn í geymslum og eins í Vesturfjörð, það voru engin gripir sem hreyfðust á stað og þetta bara kom allt mjög vel út. En vorum við tilbúin fyrir eldgos og hverju gátum við átt von á? Og eins og þið vitið þá gefa eldgos frá sér gosefni. En það var nú bara eitt sem var að valda okkur áhyggjum, en það er sem brennisteinsdíoxíð, SO2. Og svo höfðum við líka áhyggjur af því að þegar SO2 kemst í samband við raka, þá myndar það brennisteinssýru. En meira það síðar. Og á Íslandi ekki viðvarandi há SO2 gildi, en helstu uppsprettur manngerðar SO2 mengunar hérlendis eru iðnaður, útblástur skipa, stóriðja og þá álver en þessar uppsprettur fölna þó í samanburði við eldgos. Og sem dæmi nefna eldgosið í Holuhrauni árin 2014-15 en það stærsta uppspretta SO2 hérlendis undanfarin ár. Og alls bárust 20-30.000 tonn af SO2 á dag frá gosinu en til samanburðar þá losa öll lönd Evrópusambandsins daglega 14.000 tonn af SO2. En hvað var máli? Af hverju voru svona mikið að spá í SO2? Af hverju voru í forvörðunar á Þjóðminjasafninu ekki bara slækir og kúl eins og þeir eru venjulega? Hvaða áhrif hefur þetta á safnkostinn? SO2 veldur tæringu meðal annars í málmum sem setur augljóslega málmgripi í hættu og þá sérstaklega silfurgripi sem eru einstaklega viðkvæmir fyrir SO2.
Málmar ekki hins vegar bara einhverja jarðfundnir gripir og kirkjuklukkur, þú veist, þá að finna út allan safnkostinn. Til dæmis í litarefnum í málingu og þið geta margvísleg listaverk orðið fyrir skemmdum. Blý í blýkvitu hvarfast eða svo 2 og verður svart. Þannig að allir litir sem hafa verið blandaðir eða lýstir með blýkvitu dökkna. Allir ljósir blettir á málverki dökkna og skyggja á myndina. Litarefni sem innihalda málm eins og blý, blýkvita, blýrauði, járn sem með þá hematít og kopar, malakít eru öll í hættu. SO2 ræðst líka á prótein og prótein finnst víða eins og í leðurgripum, silki og uppstoppuðum dýrum. Og það getur líka valdið því að ákveðin litarefni fölna, eins og til dæmis í textíl. Leður verður brothætt og púðurkennt, pappír gulnar og verður stökkur, ull og silki missa styrk og bómull, lín, viskósi og nælon verður stökkt og brothætt. En þeir gripir sem eru allra viðkvæmust fyrir SO2-mengun eru ljósmyndir. Ljósmyndir eru uppbyggðar af agnarsmáum silfursöltum sem hvarfast mjög auðveldlega við SO2 og við þetta myndast silfurútfellingar, en það getur gerst við mjög lág gildi SO2 og hér má sjá dæmi það úr handbókum varðveislu safnkosts. SO2 veldur líka niðurbroti í gelatíni í ljósmyndum og veikir ljósmyndapappír. Og H2S eða brennisteinsvetni sem við komum inn á eftir veldur einmitt sömu áhrifum og í raun og veru mun verri. En útfellingarnar valda því að silfrið ýtist upp á yfirborðið á myndunum og sem verða dökkar og bláleitar, eins og þið sjáið kannski hérna. Í sumum tilvikunum verða filmur og glerplötur alveg ónótæfar því ljós nær ekki í gegnum silfurlagið á yfirborðinu. Og þetta útskýrir kannski svolítið af hverju við á Þjóðminjasafninu vorum svolítið tökum. Það eru okkar viðkvæmustu safnkostur. En það er ekki alls sagan sögð. SO2 hvarfast líka auðveld við raka eins og ég sagði áðan og getur mynda brennisteinssýru sem er meðal annars hluti af súru regni. Þessar aðstæður geta nefnilega myndast líka innandyra þegar það rakastig hátt og þar er pappír einmitt sérstaklega í hættu. Sýrurnar brjóta niður frumu uppbyggingu pappírs, það er að segja sellulósans, og draga þannig úr styrk hans og gera hann stökkan sem veldur því að gripir úr sellulósa, eins og til dæmis bækur, veggfóður, teikningar, grafík, vatnslitamyndir eru allar viðkvæmir fyrir þess konar skemmdum. En svo er einnig sum gerviefni úr sellulósa, eins og rejón og viskósi, og þeir eru einnig viðkvæm fyrir þessum svona skemmdum. Og það eru einnig mjög skaðlegar leðri, þá myndast það sem kallast reddrott, sem margir kannast við, að verður svona púðurkennt leðrið. Og sem sagt, eins og þið sjáu þessu, þá er bölvað vel að fá SO2 inn á safn og við vildum það alls ekki. Þannig að við fórum að undirbúa okkur og þegar að jarðskjálftarnir byrjuðu og viðvaranir við eldgosi hófust, þá fóru strax af stað samtal á milli forvarðar Þjóðminjasafnsins og yfirstjórnar hvernig fyrstu viðbrögð yrðu við eldgosi. Á þessum tímapunkti var náttúrulega ekkert vitað hvar gosið myndi byrja og ennþá inn í myndinni að það myndi gjósa út í sjó með tilheyrandi öskufalli. Og þannig að ákveðið var að í lok hvers dags yrði lokað fyrir loftræstikerfi á meðan hætta var á því að eldgos hæfist. Og undirbúnir voru kassar fyrir hvort geymsluhús fyrir sig, þá Tjarnarvöllum og í Vesturver, með búnaði til að innsigla geymslurnar sem geyma viðkvæmustu gripina og efni til þess að þétta innkeyrsludyr. Keyptir voru filterar til að setja utan á lofttök loftræstikerfa til þess að grípa stærstu öskuagnirnar ef til þeirra kæmi og farið var yfir húsin og kannað með allar lofthúður og þeim lokað. Kæmi til gos, þá yrði öllum geymslum lokað, innsiglað, aðgengi bannað, loftræstikerfi lokuð þar til að myndin myndi skýrast. Ég veit ekki hvort ég sjá þetta, en sem sagt, já, myndin skýrðist og okkur fannst þetta svolítið nálægt. Og svo þegar við vorum búin að bregðast við, búin að skella öll í lás, þá
þurftum við þá áttum við svona okkur smá saman á því að við þurftum að lifa með þessu. Og hvernig gátum við haldið okkar rútínum, haldið starfseminni gangandi en verjum samt safnkostinn fyrir skaðlegu gasi. Ljóst var að ekki gekk til lengdar að hafa slökkt á loftræstikerfinu alla daga og geymslur innsiglar. Lífið gengur sinn vanagang og starfsemin þarf að rúlla áfram. Fólk virtist endilega þurfa að komast inn í geymslu, við forvörðirnir vorum bara tókum okkur smá tíma átt okkur á þessu, þetta gekk ekki alveg. Og svo var líka heimsfaraldur, þannig að það var ekki alveg kannski kúl að slökkva á loftræstikerfunum alltaf. Og þannig að við vorum bara, þurftum að finna einhvers konar milliveg. Við vorum með mjög viðkvæman safnkost í ljósmyndasafninu og afar lítið magn þarf af SO2 til að valda skemmdum í ljósmyndasafni. Þannig að við forvörðirnir tvísýningum, klóruðum okkur í hausnum, safnkostir í hættu, fólk sem vildi vinna vinnuna sína og heimsfaraldur og ekki einföldu jarðfræðingarnir. Þegar þetta skiptis að þetta væri minniháttar prump eða þá upphafið dyngjugossi sem geti varað í áratugi. Og þannig að eitthvað var að gerast. Þannig að við ákveðum að fylgjast með vindáttum og loftgæðatölum sem hægt að fá á loftgæði.is. Dásamleg heimasíða hjá umhverfisstofnun sem bjargaði okkur alveg og búa til litakóða kerfi. Og við upphaf hvers vinnudags á meðan að eldgosinu stóð var sendur út póstur á starfsfólk þar sem litakóði dagsins var gefinn upp. Og þetta byrjaði náttúrulega á því að forvörðirnir mættu í vinnu og flettu upp öllum spám og það var þá grænn, gulur og rauður og samt lýsingu af því á hvað takmarkinu áttu við. Væri rauður dagur, þá voru eftirfarandi skilaboð send út. Í dag suðvestanátt og SO2 gildi há yfir höfuðborgarsvæðinu. Filmugeymslur í Vesturvör og dyngja á Tjarnarvöllum eru því innsiglar og öll umgengni umferð bönnuð. Umgengni aðrar geymslur á haldi lágmarki. Lokaði fyrir loftræstikerfi. Og svo voru allar geymslur merktar og þetta var uppfært. Og hverjum degi gengið á allar geymsludyr og settur viðeigandi litur. Við erum náttúrulega ekki venjulega þreytandi, sko. En hver var staðan? Við vorum ekki með neina mæla til að mæla neitt innandyra. Við höfum þessi gildi frá Umhverfisstofnun og Heilbrigðiseftirlitinu til að fylgjast með. En allir mælar sem mæla svona lág gildi eins og hafa áhrif á safnkosti kosta sko milljónir. Þannig að við fylgdumst með og settum út silfur- og koparplötur til að fylgjast með hvort það myndi falla á það. Það var ekki hægt að fá silfurplötur sem voru ekki sterlingsilfur sem að nánast ekkert býtur á. Þannig að það allavega ekki hérlendis. Og það var heldur ekkert hlaupi að því að finna eitthvað viðmunagildi. Hvaða gildu safnkost? Almenna safnkost, viðkvæman safnkost. En eftir mikinn lestu þá ákváðum við að fara eftir tölum frá Getty Conservation Institute. En þar eru viðmunagildi fyrir SO2 fyrir viðkvæman safnkost 0,1 til 1 mikrogram á rúmmetur og 1 til 5 mikrogram á rúmmetur fyrir almennan safnkost. Hér sjáum við svo graf sem sýnir sko tölur frá Norðurhellu í Hafnarfirði og það voru svona nokkra stöðvar sem fylgdumst mest með og þessi næst Tjarnarvöllum, þannig að við fylgdumst mikið með þar. Og þetta sýnir sem sagt frá upphafi, þetta appelsínugula sýnir frá upphafi gossins til gosloka en þetta bláa sýnir sama tímabil ári fyrr. Og þið sjáu það mikill munur þarna á, sko. Þannig að það voru mun hærri gildi sem en áður var. Og gildi fóru 37 sinnum yfir 20 mikrogram á rúmmetur árið 2020 en 150 sinnum yfir 20 mikrogram á rúmmetur bara meðan á gostímabilinu stóð. Þannig að við gátum alveg gert ráð fyrir því að það væri kannski ekki alveg fyrirmyndagildi inni hjá okkur þó við höfum ekki mæla til að sannreyna það. En eins og ég segi það var mikill munur. En má hafa því í huga að gosið í Geldingadölum er í raun og veru alveg svona minniháttar atburður.
Eins og þið sjáið, gosið í Holuhrauni, það var svona meira risa og hæstu mælingar frá því í Reykjavík á gosinu í Holuhrauni, þar mældust 3600 mikrógram á klukkustund, á rúmmetra á klukkustund. Þannig að við getum alveg fengið stærri gos og stærri vandamál. Og hvað ef við kemum til öskugos? Það reynda að vera minna SO2 sko, en bara ný vandamál sem myndi koma. En við eigum okkur eru miklu hversdagslega óvin heldur en eldgos. Og undanfarin 20 ár hefur H2S eða brennisteinsvetni borist yfir höfuðborgarsvæði frá jarðvarmavirkjunum. En brennisteinsvetni gastegund sem hættuleg heilsu fólks og jafnvel lífshættuleg í háum gildum og miklu sko, skaðalegra gas heldur en raun og veru SO2. Og lyktin af gasinu, hins svokallaða hveralykt, má finna við 1,4 mikrógram á rúmmetra. En viðmiðunargildi fyrir H2S eru mjög lág. Á Þjóðminjasafni eru viðmiðunargildin fyrir viðkvæma safnast minna en 0,01 mikrógram á rúmmetra og minna en 0,1 mikrógram á rúmmetra fyrir almennan safnkost. Og ástæðan fyrir þessu hver hratt viðkvæmi gripir sýna ummerki tæringar og hve lítið magn þarf af H2S til að valda sýnilegum skaða. Í raun má segja að þegar við finnum hveralyktina, þá erum við komin langt yfir öll gildi fyrir safnkost. Og rannsóknir sýna að gripir sem eru mjög viðkvæmir fyrir brennisteinsvetni, eins og til dæmis ljósmyndir og silfur, geta sýnt ummerki tæringar við 0,001 mikrógram á rúmmetra. Og brennisteinsmengun sem mælist á höfuðborgarsvæðinu óalgeng á heimsvísu og mælist í raun og veru ekki nema bara í nágrenni jarðhitasvæða og það sem mikill pappírsiðnaður eða olíuhreinsunarstöðvar. En þau hafa farið lækkandi sko, eftir að hófst niðurdæling og þá hefur þetta farið stiglækkandi þessi H2S gildi sem mælast á höfuðborgarsvæðinu. En þetta breyttist mjög hratt árið 2006 þegar að Hellisheiðarvirkjun var tekin í gang og olli til að mynda tæringu og bilunum í ýmsum rafbúnaði og meðal annars í rafmagnskerfi Barnaspítala Hringsins og rafmagnslínum á Hellisheiði. Ég veit ekki hvort þið sjáu þetta, en sko það var verið að hlaupa með fyrirbura á milli deilda á Barnaspítalanum yfir á Landspítalanum. Og þetta olli meðal annars þeirri breytingu að RÚV velur í dag fremur tengla, rofa og tæki með gulli eða nikkelsnertum fram yfir búnað með silfri. Og ég talaði við þau hjá RÚV og þau sagði frá því sko, þau voru farin að skipta svo ört út af framleiðendur, þau voru að hafa samband og bara svona hvað í gangi? Akkur það að panta íhluti svona oft? Þannig að það í samstarfi með þeim var ýmsu breytt sko. En hvað er á það? Og ef það gos, lokið húsnæðinu vel og það þarf að fara yfir hús, það alveg ótrúlega hluti sem við fundum sko, við upphaf gosins bara, eða áður en gosið byrjaði, bara að húsin voru kannski ekki eins þétt og við heldum. Það eru loftræsti op á húsum sem maður áttar sig ekki á. Og það er gott að loka þeim. Skrifstofurýmum má hækka hita en ekki, og því það er alltaf að tala um að skapa yfirþrýsting til að halda gasinu úti, en þetta er ekki gott í safnageymslum. Við getum alveg skemmt hluti hraðar með því að hækka hitan í geymslunum hjá okkur. Og fylgjast með loftgæðamælingum og takmarka umgang geymslunar þegar gildi mælast hátt. En ef að gildi mælast lágt, þá er það svo gott að lofta út. Og það skiptir máli að pakka gripum vel inn. Silkipappír, sýrufylpappír, þetta grípur allt gasið og er buffer fyrir gripina. Og ef að gripir eru sérstaklega viðkvæmir fyrir SO2 og H2S, þá er gott að pakka þeim í loftþéttar umbúðir. Hvað er næst? Þetta er allan ekki búið og hér má sjá eldstöðvakerfin Reykjaneská, en þau eru öll undir. Þetta getur gosið hvar sem er. Og komi
gosið upp í sjó, þá mun því fylgja öskufall sem verður vandamál á alveg nýju stigi. Og hérna má sjá miðaldalagið, merkt með M, inn á myndinni. Það myndaðist í gosi í sjó árið 1226 og var hluti af Reykjaneseldum sem stóðu á fyrri hluta 13. aldar í 30 ár og við gætum alveg verið á svoleiðis tímabili núna. Og hérna má sjá hvernig það gjóskulag dreifðist með þessum línum hérna og þetta nær alveg yfir okkur. Og ef þetta væri nær okkur, þá fer þetta alveg yfir höfuðborgarsvæðið. En hvað með forvörðina 3 sem við byrjum að tala? Hvernig staðan á þeim? En jarðvísindafólk heldur áfram að halda þeim á tánum. Peppar ykkur. Þannig að við höldum áfram að vera með stressuð en við höldum áfram að undirbúa okkur. Ég ætla að þakka fyrir, en ég ætlaði að líta tækifærið innblásin á Nathalie og auglýsa hérna námskeið sem verður í næstu viku skaðvalda á söfnum sem verður fjallað skordýr, myglu og svona eftirlit. Þannig að það verður á vegum NKF, félag norrænna forvarða á Íslandi og það er hægt að sjá upplýsingar þetta á heimasíðu NKF, nkf.is. Takk fyrir. Já, góðan daginn. Ég var sem sagt beðinn að koma hingað í dag til að ræða náttúruhamfarirnar á Seyðisfirði í desember 2020, áhrif þeirra á menningarminjar og viðbrögð hins opinbera við hamförunum. Og ég var beðinn að fara yfir stefnu stjórnvalda þegar kemur að vernd menningarminja í stærra samhengi. Og ég ætla semst ekki að ræða aðferðir eða slíkt, heldur svona að reyna að bregða einhverju ljósi þó að bregða í strúktúr og skipulag við vernd menningarminja. Og svo í framhaldi að ræða aðeins hvað gerist núna í framhaldi þegar við eru svona að læra viðbrögðs opinbera við hamförunum á Seyðisfirði og hvað þá í deiglunni núna. Þetta býsna svo stórt og vítt en ég reyna að gera svo eins góð skil og hægt á mínum allokeraða tíma. En sem sagt, ef við byrjum á Seyðisfirði, þá eru aurskriðurnar sem féll á bæinn 2000 þær mestu sem hafa fallið á þéttbýli á Íslandi frá upphafi og það má segja að hamfarirnar séu á því leyti fordæmalausar í seinni tíð. Það er bara stór hluti úr fjallshlíð, hrynji á sögulega byggð og taki meira og minna með sér heilt safn. Og það má kannski greina þessar alvarlegu afleiðingar sem hamfarirnar höfðu fyrir menningarminjar á staðnum í 2 meginflokka. Annars er það húsakost og safnkost og aðra muni og skjöl úr tækniminjasafninu. Þó svo þar hafði kannski í öllu tilvikum verið menningarminjar að ræða samkvæmt lögum. Þá var það gríðarlega mikið tjón og mjög erfitt og hins vegar var það tjón á sögulegri byggð bæjarins, á friðuðum húsum og mjög svo dýrmætu menningarlandslagi og yfirbragði bæjarins. Fyrsta viðbragðið var utarlega almannavarna og björgunarsveita og ástandið á svæðinu var alveg gríðarlega erfitt fyrstu dagana. Það rigndi þarna mikið og það mikil óvissa í bænum. Fyrstu viðbrögðin voru að tryggja líf, heimili og eigur fólks, en þau viðbrögð voru óhjákvæmilega samofin líka einhver leyti viðbragðina tjóns- og menningarminjum og safnhúsum sem voru í hættu. Hlutir og gripir og skjöl og fleira sem var geymt í húsnæði Tækniminjasafnsins skolaðist með urnum, rétt eins og persónulegar eigur bæjarbúa sem bjuggu í nálægum húsum og sem urðu einnig fyrir skriðunum. Og þessi munir einhverju tilvikum dreifðust nokkur svæði og pökkuðust mjög fljótt inn í mjög þéttan og harðan jarðveg. Fljótlega var hafist handa við að grafa upp eigur fólks og einhverju tilvikum muni Tækniminjasafnsins upp úr skriðunni og almannavarnir nutu þá sem betur fyrir ráðlegginga Bláa skjaldarins og hvernig þetta standa uppgreftri persónulegra muna fólks úr skriðunni og eftir atvikum þá muna úr safninu líka. Þetta voru að finna. Stofnanir
ríkisins á sviði minjaverndar brugðust við og sinntu sínu hlutverki vel. Minjastofnun brást við vegna hinnar sögulegu byggðar. Stofnunin heldur úti minjaverð á Austurlandi sem að jafnframt naut þó stuðnings sérfræðinga á aðalskrifstofunni sem flugu austur. Þjóðminjasafnið, safnaráð voru í sambandi við tækniminjasafnið til aðstoðar og mennta- og menningarmálaráðuneytið sem þá var til var í mjög góðu sambandi við sínar stofnanir. Þannig fyrst og eftir og til að mynda féll stóra skriðan á föstudegi. Strax næsta mánudag og eftir var búið að teikna upp tillögur, drög, biðja upplýsingum og ráðleggingum frá Minjastofnun þar sem byrjað var að teikna svona aðkomu og stuðning ríkisins af verndun þessar sögulegu byggðar og þessar friðuðu hús og hvernig mætti stuðla að enduruppbyggingu. Nú, meðal viðbragða ríkisstjórnarinnar var að koma strax á laggirnar starfshópi stjórnarráðsins og það hafði ekki verið gert áður í þessari mynd og þessi hópur var leiddur af sér forsætisráðuneytinu og hann átti að fylgja eftir málum sem vörðuðu aðkomu ríkisins að hreinsun á svæðinu og síðan öðrum aðgerðum til að styðja við og koma samfélaginu í starfhætt horf á ný. Og megin hlutverk þessa hóps var annars að vera tengiliður ríkisvaldsins og stofnana þess við sveitarfélagið mál og verkefni sem leysa þurfti úr í kjölfar hamfaranna og hins vegar að yfirfara kostnað sem féll til í kjölfar skriðan og eftir atvikum gera tillögur til ríkisstjórnar greiðslur. Í þessu starfshópi stjórnarráðsins sátu þessar fulltrúar forsætisráðuneytis, dómsmálaráðuneytis, umhverfis- og auðlindaráðuneytis, fjármála- og efnahags, samgöngu- og sveitarstjórnar og svo mennta- og menningarmálaráðuneytis. Með hópnum starfaði svo yfirlögregluþjónn hjá almannavarnadeild embættis ríkislögreglustjóra og forseti sveitarstjórnar Málþings. Líkt og fyrr segir þá snýr tjónið á menningarminjum á Seyðisfirði að tveimur svona megin þáttum. Það er annars vegar tækniminjasafnið, munir og skjöl þar sem þar voru varðveitt og svo húsum, mannvirkjum og menningarlandslagi Seyðisfjarðar. Hvað varðar málefni safnkosts tækniminjasafnsins þá fór starfshópur stjórnarráðsins Þjóðminjasafns Íslands að leiða aðkomu sem hins opinbera að björgun safnkosts tækniminjasafnsins og halda formlega utan kostnað vegna þessa. Og Þjóðminjasafnið var þó þegar við störf á svæðinu en leiddi þá formlega björgunarstörf vegna safnkostsins og annarra gripa úr tækniminjasafninu fyrir hönd ríkis og sá má koma nauðsynlegum fjármunum á rétta staði og það er alltaf rétt að eyða peningum en þeir þurfa að fara eftir einhverjum leiðum og komast á rétta staði og vera deilt út og það tók Þjóðminjasafnið á sig. Hópur sérfræðinga vann sem stað yfirferð safnkostsins og annar muna og skjala úr tækniminjasafninu sem björguðust við rústabjörgun úr 3 meginhúsum safnsins. Þetta voru þá renniverkstæðinu, skipasmíðastöðinni og vélsmiðinni, þeir sem þekkið þarna til. Þjóðminjasafnið leiddi þessa faglegu vinnu, sendi sérfræðinga til starfa en síðan voru þetta margir aðrir sérfræðingar sem koma að málum. Þá er Þjóðskjalasafn Íslands, Héraðsskjalasafn Austfirðinga, Safnaráð, Borgarsögusafnið, Minjasafn Austurlands. Þau lögðu einnig til vinnuframlag sérfræðinga og unnu alveg þrekvirki á staðnum. Og Þjóðminjasafnið greiddi kostnaði ferðir og uppihald til aðalans á verkefninu og svo í skýrslu frá síðasta hausti kemur fram að vinnuframlag sérfræðinga við björgun safnkosts á þeim tíma var komið í 1000 klukkustundir og þetta hefur bara vaxið síðan. Og svo hefur tækniminjasafnið þess fyrir utan fengið beinan fjárstuðning frá ríkinu sem veittur við gegnum menningar- og viðskiptaráðuneyti til að styðja grunnrekstur og til að hjálpa safninu að koma undir sig fótunum á ný. Og svo koma aðeins inn í þetta húsnæðismál líka, sem við kannski koma að rétt og eftir. Hvað snýr að friðuðum húsum og mannvirkjum að þá urðu alveg gríðarlega skemmdir. Afar sorglegt og mér minnir þetta hafi kannski verið alls 10 hús, eitthvað svoleiðis, sem teljast til menningarminja sem annaðhvort geriðilegust eða skemmdust mikið. Og þess fyrir utan standa ennþá friðuð hús á skriðusvæðinu, hús sem eru mikilvæg á landsvísu, sem hafa mikið fágæti skildi gerða sinna vegna og sem eru sögulega merk. Og þessi friðuðu hús
sem enn standa eru vitanlega ennþá í hættu því að það hangir skriðan yfir ennþá. Og það ekki bara það heldur notkun þeirra líka skert. Þau geta ekki verið í almennri venjulegri notkun þar sem við standa núna og það bara mikla takmarkanir þar á. Nú Minjastofnun hefur haldið utan þessi húsverndarmál frá upphafi og sinnt hlutverki sínu bara mjög vel, meðal annars með ráðgjöf til húseigenda og til sveitarfélagsins og sérst ekki síst til þá starfshóps stjórnarráðsins. Fyrir ári síðan þá setti sveitarfélagið Málþing á laggirnar ráðgjafarnefnd til að gera tillögu að færslu húsa af skriðusvæðinu. Og það áttu meðal annars sæti 2 fulltrúar Minjastofnunar, 2 sérfræðingar og nefndin lagði til að flutningur 3 húsa yrði settur í forgang vegna varðveislugildis og ofanflóðar ógnarinnar. Það þess gamla símstöðin, einnig þekkt sem ráðhúsið eða vatnahúsið, mjög þekkt hús á landsvísu, gríðarlega fallegt í Svartserstíl, stórt hús. Það garður sem íbúðarhús sem sveitarfélagið keypti og loks sjóhúsið Angró. Og garð á að setja á markað eftir flutning, þar verða útbúnar vantarlega 3 íbúðir og það verður selt og vonandi stendur undir eigin flutningi en gamla símstöðin og Angró eru mun stærri og flóknari hús sem verður ekki selt. Þetta hús sem verði almannaeign og verða notuð. Og það er mjög mikilvægt að þessi hús verði flutt því að, eins og ég segi, það má ekki nýta þau á þeim stað sem þau eru núna og gömul hús verða náttúrulega hlutverk því að ef þau hafa ekki hlutverk þá grotna þau niður og skemmast, þannig að það er ekki hægt að vernda hús sem hafa ekki hlutverk. Það er sérst búið að finna lóðir fyrir þessi hús sem mun þétta og styrkja byggð þarna í kringum miðbæ Seyðisfjarðar, eins og má segja. Það er ráðgert að Angró verði staðsett við lónið og þjóni þar sem nýtt safnhús Tækniminjasafnsins. Gamla símstöðin, það er búið að færa henni stað skammt frá kirkjunni við tjaldsvæðið og hún verður ein af byggingum sveitarfélagsins. Og þetta mun styrkja gríðarlega mikið, bara bæði þétta byggð og styrkja bæjarmyndina sem eftir á Seyðisfirði. Það er bara gríðarlega mikilvægt mál að vera ráðist fljótt og vel í. Nú, ríkið hefur samþykkt að styrkja þennan mikilvæga flutning húsa af skriðusvæðinu og fjármunum verður væntanlega veitt með sérstöku auka fjárframlagi til húsafriðunarsjóðs. Og hvað sem það 190 milljónir eða eitthvað slíkt og Minjastofnun fylgir síðan þeim fjármunum eftir til að koma þeim af stað í þetta verkefni og þetta þá í samvinnu við sveitarfélagið. Hérna stefna stjórnvalda, við höfum náttúrulega búið að því, og það bæði kostur og ókostur, við höfum búið að því á Íslandi að sökum þess bara hver stjórnsýslan lítil, þá eru boðleiðir að sama skapi yfirleitt mjög stuttar og stofnanir hafa lögbundið hlutverk hver á sínu sviði og hefur að jafnaði gengið ágætlega að samhæfa viðbrögð við áföllum. Það fer eftir í hvað seðlistu eru og hvað þau eru stór vitanlega. Til að mynda, og heyrum þá eftir, Minjastofnun leiddi skráningu menningarminja á Reykjanesi vegna eldgossins í Geldingadölum og var í starthólunum að ráðast í mun frá víðtakari björgunarrannsóknir af þörf krefði og þetta var björgunarverkefni sem komið mjög hratt af stað þegar var augljóst í hvað stefndi og það náðist að fjármagna það mjög hratt og vel með sérstakri fjárveitingu til þessa frá þáverandi mennta- og menningarmálaráðuneyti. Minjastofnun og Þjóðminjasafn eiga náttúrulega í mjög góðu samstarfi sem lögbundið og ég þekki ágætlega svona persónulegri reynslu hvernig opinberar stofnanir vinna saman að verndun menningarminja. Ég var áður fyrir minjavörður bæði á Austurlandi og Norðurlandi eystra. Ágætt dæmi sem að hefði getað farið illa en fór ekki illa, er náttúrulega mun minni skala, það er Laufáskirkja í Grýtubakkahreppi sem ársmillibíl var fyrir snjóflóði og svo kviknaði í henni árið seinna. Eldsvoðinn sérstaklega hefði getað haft mun afdrifaríkari grafleiðingar en raunin varð, sóknarpresturinn var eldsins var, en þegar hann mætti inn í reykfyllta kirkjuna og greip hann í tómt, þá búið að færa slökkutækið einhver hluta vegna.
hins vegar átti skólabíllinn í sveitinni leið framhjá og í honum var slökkvitæki sem var nýtt til að slökkva eldinn, sem betur fer. En þá kom í ljós að efnasamsetning duftsins í tækinu og bílnum. Það gæti haft mjög slæm áhrif á þá fórnu munni sem að kirkjan geymir. Þannig að ferillinn bara sá að ég sem minjavörður mætti umsvifalaust á svæðið þegar fréttu eldsvoðann, hringdi í Þjóðminjasafnið í kjölfarið og Nathalie kom í flugi og hún hreinsaði gripina. Og í framhaldi af þessu útbjó Minjastofnun í samvinnu við Mannvirkjastofnun sem sett leiðbeiningar brunavarnir í friðlýstum kirkjum og ekki fara slökkvitæki, það er alltaf sínum stað, það er mjög mikilvægt. En þetta svona þessi litlu einföldu mál, má segja. Fyrir aðeins kannski betur hvað þarf aðeins koma því aftur. Opinber stefna stjórnvalda birtist með ýmsum hætti og í lögum náttúrulega og reglugerðum, þingsályktun, stjórnarsáttmálum. Svo eru sérstök málefnasvið stefnum, en núna erum við að tala um málefnasvið 18 sem eru menningin og það eru alls konar stefnur. Svo eru alþjóðlegir samningar, skuldbindingar og svo framvegis. En megin má segja stefnuskjal stjórnvalda hvers tíma er þó fjármálaáætlun og þetta skjal sem er endurskoðað árlega. Núna til að mynda í gildi þá fjármálaáætlun 2023 til 2027. En þessi megin stefna verður ekki til í tómarúmi, þetta er alltaf einhverja keðju að ræða. Hún byggir á mörgum stefnum sem tengjast og sem eiga að skila því svona mikilvægast á hverjum tíma til framkvæmdar. Þannig að málefnasvið 18, það sem eru fletið til að mynda menningarminjar, safnamál, menningarstofnanir og svo framvegis, eru nokkra stefnur í gildi sem alltaf tengjast innbyrðis og eru byggðar á bæði ítarlegu samráði við okkar helsta fagfólk og hagsmunaaðila. Efst í 30.000 fettónum sígur þá menningarstefnan frá 2013 og neðar eru síðan svona sértækari stefnur, til að mynda Minjastofnun lögboðið að gera heildarstefnu og langtímaáætlun verndun og varðveislu menningarminja í samráði við höfuðsöfnin og önnur helstu söfn og stofnanir sem vinna að varðveislu menningarminja. Þessi stefna Minjastofnunar heitir menningararfurinn, stefnu um varðveislu og aðgengi og er í raun mun víðtækari en ná einungis til þess að telst til menningarminja samkvæmt lögum, heldur nær utan menningararf í víðari skilningi. Safnaráð hefur að sama skapi nýlega unnið stefnumótun um safnastarf, Þjóðminjasafnið vann safnastefnu á sviði menningarminja fyrir ekki svo löngu síðan og svo framvegis. Nathalie minntist nú á þetta áðan. Megin verkfæri stjórnvalda þegar kemur að ná fram stefnumarkmiði sínum er varða vernd menningarminja er þá lagasetning, rekstur opinberra stofnana og sjóðakerfi og allt spilar þetta saman að ákveðnum markmiðum sem skilgreind eru með allir þessar stefnumótun eins og stigum. Það þessar fagstofnanir sem eru í forgrunni þegar kemur að vernd menningarminja, við þekkjum þetta allt, ég meina þetta er Minjastofnun, framfylgir lögum menningarminjar frá númer 80/2012, Þjóðminjasafnið, Árnastofnun, Þjóðskjalasafnið og svo framvegis. En þá má segja að hamfarirnar á Seyðisfirði hafi ýtt óþrýmilega við fólki, menn að við lifum á tímum loftslagsbreytinga, eins og heyrðum áðan og nú getur aukinnar eldvirkni á suðvesturhorni landsins og svo framvegis og við verðum að vera í stakk búin til að takast á við frekari náttúruhamfarir í framtíðinni, menn að þær munu koma. Sem dæmi, tækniminjasafnið er viðurkennt safn og sem slíkt berði að vinna öryggisáætlun líkt og öðrum viðurkenndu söfnum. En líkt og kom bara fram í samtölum mínum við forsvarsfólk tækniminjasafnsins eftir hamfarirnar, að slík áætlun gerir ekki ráð fyrir að heil fjallshlíð hrynji ofan á safnhúsið. Við vöknum bara við vondan draum og erum bara mætt í nýjan veruleika, loftslagsbreytinga og þeirra fylgifiska. Þannig að þrátt fyrir allar okkur öflugur stofnanir og sjóðakerfi og allt það, þá verður það alltaf að vera á tánum og það er mjög mikilvægt að brýna þessi fyrstu viðbrögð þegar stórfelld áföll ríða yfir, líkt og ofanflóð eða eldsvoðar eða afleiðingar eldsumbróta. Sem skref í þá átt, þá má fyrst nefna fullgildingu Haagsamnings UNESCO frá 1954 vernd menningarverðmæta kom til stríðsátaka. Haagsamningurinn frá 1954 og hafa verið minnst á hann í tveimur erindum nú þegar. Þetta er fyrsti og umfangsmesti fjölþjóðasamningurinn sem snýr að verndun menningarverðmæta og var gerður í kjölfar seinni heimsstyrjaldar.
þegar ómetanleg menningarverðmæti skemmdust, að stólið það hreinlega glötuðust og gífurlegt tjón á menningarverðmætum hefur orðið vopnuð átökum undanfarin ár, til að mynda fyrir Júgóslavíu, í Írak, Sýrlandi, og það er alltaf aukin hætta á meiri eyðileggingu bara eftir því sem vopn verða öflugri og þróun í hernaðartækni. Og tjón á menningarverðmætum hverrar þjóðar er náttúrulega tjón á menningararfi mannkyns alls, og því er mjög brýnt að þessi arfur hljóti alþjóðlega vernd. En nú er svo komið að Ísland, Andorra, Malta og Moldóva eru sennilega einu löndin í Evrópu sem hafa ekki enn staðfest þennan samning eða klárað það. Svo má náttúrulega taka fram að hagsamningurinn er mjög mikilvægt verkfæri þessar mundir til að vernda menningarverðmætum í yfirstandandi stríði í Úkraínu. Og það er ein ástæða þess að nú er hraðað þessari fullgildingu hérlendis. En sérst meginefni samningsins felst í því að aðilar skuldbinda sem að vernda menningarverðmæti þegar vopnuð átök eiga sér stað, en sem er ekki síður mikilvægt er að á friðartímum skulu aðildarríki vinna að forvörðum, meðal annars við að skrá menningarverðmæti, gera neyðaráætlanir gegn eyðileggingu. Og svo aðilar samningnum skuldbinda sig til að bera virðingu fyrir menningarverðmætum innan eigin landamæra sem og innan annarra aðildarríkja. Og líkt að við komið fram að menningarverðmæti sem nota sérstakrar verndar samkvæmt samningnum eru þá merkt með bláa skildinum, komið til átaka. Menningar- og viðskiptaráðuneytið hefur nú látið þýða samninginn og búið að búa lagalega hliðar hans og undirbúið fullgildingu, og hann er núna bara í utanríkisráðuneytinu sem að klárar fullgildingarferlið fyrir hönd Íslands. En á meðan er hafinn undirbúningur í menningar- og viðskiptaráðuneyti að innleiðingu samningsins, og þar njótum við aðstoðar meðal annars safnaráðs. Næst má nefna markmið í núgildandi fjármálaáætlun sem er þetta megin stefnuskjal stjórnvalda, og það er að efla vernd á menningararfi þjóðarinnar í samræmi við alþjóðlegar kröfur. Og þetta má finna í fjármálaáætlunni til málaflokki 18,1 sem er safnamál, og það eru 2 mælikvarðar lagðir fyrir þetta markmið. Annars vegar er fjöldi safna í eigu ríkisins með viðunandi varðveislu og sýningarhúsnæði, en árið 2027 eiga öll söfn í eigu ríkisins á að ná þeim stað. Við erum á þessari vegferð, Þjóðminjasafnið er komið og Þjóðskjalasafnið er núna í vinnslu. Núna það er búið að byggja nýjar geymslur fyrir Árnasafn og svo framvegis. Þetta er verkefni sem við ætlum að sjá fyrir endan á. Hins vegar er það mælikvarðinn fjöldi safna um landið sem er hluti af viðbragðsáætlun stjórnvalda vegna loftslagsbreytinga og annarrar vár. Og hér er átt við bæði söfn í eigu ríkisins sem og viðurkennd söfn sem er í dag 47 talsins hringinn um landið, og þessi viðbragðsáætlun er sem sagt verkefni sem að safnaráði er falið að leiða fyrir hönd ráðuneytis og er að hluta til viðbragð við ofanflóðunum á Seyðisfirði, en einnig þáttur í innleiðingu hagsáttmála UNESCO frá 1954 sem er í fullgildingarferli. Og viðbragðsáætlunin snýr þá annars vegar að innra starfi safnanna sjálfra. Það er að skerpa á vissu þáttum sem eru hluti af viðurkenningu þeirra. Ég meina, líkt á bara skráningu safnkors, gríðarlega mikilvægt. Hvað er geymt hvar, hver er mikilvægast að bjarga, og það er þessi innri ferlar sem þarf að skerpa vegna mögulega svona aðsteðjandi ógnar, og viðurkennd söfn um landið þurfa náttúrulega að hafa tækifæri til að sinna sínu innra starfi á þann hátt að kröfum sé fullnægt, og þannig að það meðal annars höfða bara til eigendaábyrgðar meðal annars. Og hins vegar er mikilvægt að leiða saman þá viðbragðsaðila líkt og Landsbjörg og almannavarnir og svo félagasamtök líkt og Blái skjöldin, fagfólk og opinberar stofnanir sem er að sinna menningarminjum til að móta leiðir til skjótra og svona fumlausra viðbragða eftir þekktu ferli sem virkjast ef stórfelld áföll henda safnkosti af menningarminjar. Og Blái skjöldurinn hefur meðal annars bent á mikilvægi slíks viðbúnaðar. Og þó starfið á Seyðisfirði hafi gengið vel í ljósi allra aðstæðna, þá verðum við náttúrulega að vera sem best undirbúin fyrir næsta áfall, svo allir viðkomandi aðilar viti hvað til síns friðar heyrir og virkist umsvifalaust og gangið sjálfkrafa til vinnu eftir þekktu ferli, og þá í samvinnu við aðra viðeigandi aðila. En ég er komin töluvert fram yfir, held ég. Þannig að ég stoppa.